Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini kita akan mereview power dengan spek trafo 3 ampere kecil menggunakan driver Sanken 400 watt stereo menggunakan 2 biji elko. Speaker kita menggunakan 10 inch 2 box. Dan mari kita coba. Di sisi kiri. Ini suara di sisi kiri. Dan ini kanan. Dan seperti inilah power 3 ampere yang bisa mengangkat 10 inch 2 box ya teman-teman. Kelas Twitter ini. Jika berminat hubungi nomor-nomor di sini dan Facebook, TikTok. This is from X, Y, music, production. Limau.
Cukup sekian dari mereview power ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.